Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a esta nueva clase de los sonidos del abecedario. Hoy nos vamos a concentrar en los sonidos de la letra ñ. ñ. Con esta letra quiero que recuerdes esto. Ti, Ay, disculpen. Una disculpa. Son sus piecitos, su colita. Ahí está. Un gatito. Un gatito bonito. Ñ. Cat face. Cara de gatito. Ñ, ñ, ñ. ¿Vale? Entonces tenemos, escucha. ña, ñe, ñi, ño, ñu. Ahora escucha y repite. ña, ñe, ñi, ño, ñu. Ay, discúlpenme. ña, ñe, ñi, ño, ñu. Cat face, ñi, ¿vale? Por ejemplo, la palabra tomorrow, tomorrow, or morning is the same. Mañana, mañana, ¿vale? Muñeco is a toy like Ken, masculine toy, muñeco. Y muñeca, a ending, muñeca is greased or a beautiful lady or a female doll, ¿vale? Es una palabra femenina. Muñeca. Bueno, niño. Niño is a boy. Niño, niña, a girl. Niña, ¿vale? Y la última, maña. Maña is like a bad habit. When people steal or tend to speak with lies, is a skill. In English is a skill, but usually maña is like a tricky skill or something not really good. Maña, ¿vale? Sometimes it's also related with expertise, maña. But in other instances is something a little bad. I mean bad. Bueno, nos vemos en la próxima clase. Hasta luego.